O jorao chwng train o bukhuk chwngno mankha, borok bo Delhi o thangwi nai, Lal Kila o thangwi nai. Cholo Delhi Janajati Sanskriti Samagamo thangwi nai borok bo participate khalai phaikha. Aswk umoro phano borok bo aswk satungo je participate khalai phaikha. Bahai khe o kutung no soise soika phaidi swngwi nailen. Jaga da sogwi kha na sogwi liya? Sokha, tang sogya tongla jotono chwng sogwi se duniya gurok pai paikha. Tebo kunu wngliya ta. Kunu wngliya. Boi khe to wngbai khna, chwng khai wngliya. Ang chwng susto khe thamo, susto khe kiphilkha. Aswk kok ta te tamle tongba. Chini Tripura o je tungo, abo bai aroni tumung bo bahai ma, hor bai sal. Oro te double tungo. Delhi o. Delhi o. O ma aswk khe tongna jaga kwrwi singjak so kanjora te khe ang. Mo but khe desa chini desalo kiphilnani, ate hinjak ting kha ta. Abo hai wngkha ta. Abo hai wngkha ta. Twibo aswkno naharano nungano paithangano sup sutiya khip khiya atwi nungma bo. Aswk kutung wngkha. Wngkha yango sari sidi. Nwng bai se, nwng bai ya. Nwng bai se salai no. Akon nini para rok le buro sa? Ani para khe wngkha Ampra. Ampra. Chwng ashram hote phaio. Bo ashram? Poddobil ashram. Poddobil, Santikali ashram. Santikali ashram hote. Aron simi phailai khe, ashram simi khorok bwswk do? Chwng ashram simi bangle. Norok, nong dolo khe chwla rok kwrwi bwrwi rok simi? Tongo, chwla bo tongo. Chwla khe ko room bo tai ko. Norok no oro khorok ba? Chwng oro pach jona tong tai ko. Bukhuk ba? Bukhuk ba ta. Bukhuk sini wngna nangma ta tei khorok nwi tong. Bukhuk sini nangmani. Abo oroni, chwng tongphuru khe oro tongo, bok joto no yango khagwi borok masa rok roko kha hwnkhe chwla masa se chwng bukhuk sini, imo masa se chini logini. Bo ayang saka o nari ko, bo ayang saka twi nai khalai tongo. Ayang nai sigi nai na, bo ayang saka tongo. Bono Sri Krishna bo ba. Bo hwnkhe watch tower borokni. Saka tong twi nai khalai tongnai. CC camera bo. Chwla khai to chwng eko oro bwrwi mangni kwrwi khe tak chwng pach jona ta, chwng sat jona tongo, bukhuk sini kwlai tongkha to. Hwnkhe nwng to sai khwna kha aro tungmani, nwng bahai ma tongjak kha? Ang bo atwkhe tungjak kha. Tungwi tongmaya chaimaya bwswk twi twi kutung, abo se o jaga ni liya. Twi muthungwi da na? Twi khe muthungjak ya. Satungni bang bang tungma tini oro bang ya. Twi no tung thango. Abo o jaga ni ya. Kaham khe phaikha chwng khai to kun kosto mosto wnglai liya. Kaham kwrwng khai chwng kiphilkha. Tei tin dol bodol logo. Hasi khusi khe phailaikha chwng. Tin dopha je thanai. Himpuro rogo kuno leda lengkha. Lengya, lengya, aram khai thangkha chwng. Aram se tebo aram wngja ma khai. Tebo tongthotok khai thanglaikha chwng. Aram khe tebo tongthotok khe. Tongthotok kha. Para khe? Nini para khe? An para da, an para umo, Tulasikok block. Tulasikor block. Ha? Para khai to Khowai. Latha Kolok, Latha Kolok. Latha Kolok. Block khai mo. Tulasikor. Tulasikor block. Kai para khai Latha Kolok. Paran mung rok Latha Kolok, sabo phari rwkha abo Latha Kolok. Latha Kolok da. Agi. Latha Kolok twi cha nong ra ro. Raja ni birindia rok thak lango. Raja ni birindia rok. Tini abo Latha twi lai tong khai. Latha Kolok raja birindia rok thak lang kha ta. Chini dol bo khoroksa tongo. Bini nok bo, boni nok bo aro no Latha Kologo. Latha Kologo chini dol bo tongo. Mari yango tei kisa thaising di. Yango tebo tongkho. Yango tebo. Nini experience hai khwna gari nwng thangwi ne bahai ma tongkha? Kaham nongkha. Hostel le khani hi bwthana kwlai. Kwlai ri kha? Kwlai asku ku. Kaisa kaisa ching bor sabok sao ma khe bongno swlam ya ta. Hwnkhe borok hospital tangjak kha? Usta khui di waising waising bolop jak twi. Aro tangwi kha mwnaino hai nugri kha. Ang buphang masa, ang buphang masa aro kwrwi da ba. Thwijak kha bo khai tongo. Bo hai sa mai chai tongo. Hwnkhe bongno swnam. Aro i kubuli dik nai bo kolokma hwnkhe waisa bo ulta bwlam. Hwnkhe tei masa khasa o. Norok rally khalai phuru da khalai? First day, first day. Abo tei khe kunu wngliya. Tei khe kunu wngliya. Hwnkhe rally khalai phuru rogo. je kunu tam to wngliya, mane kaham kwrwng khe dol bai baksa thangkha. Aro khe sudu Tripura ni borok simi da thang na onyo jaga ni borok rok bo? Tripura joto jaga ni tongo, tei kok bujiya bo tongo, aborok se bisi gan khwna tongo sai maliya. Chini khe gan bo kwrwi, kutab kwrwi. Bongkai sira gan khwna tongma se box ba khum ba. Khum bo aswk sarka, mo sorgo se sok pai khwna bwle. Khum sajak. Khalaijak kha ta. Bo jaga sajak kha ba so pa, bike khe tongo chini dormo wngwi chwng sok pai. Tokho nangkha. Tamo khum bai sajak bo? Tamo khum se kwchak kuchuk kagoj khum no gulap rok kormo rok. Gulap khum bai, gulap khum bai sajak kha. Ka bokhorok bokhorok pungta se neha tok. Aja lengmani pogwi thaka ta aro no. Abo bujo tei neha tokoi thalai kha ba. Tabo agi rogo wansugwi da maka mai khe gulap khum rok bai sa. Wansuk ya. Ating phaita goi rogo oi naigra na hino oi. Asram oi te. Nini umor rok le bwswk wngkha na? Ano umor khe 70 wngkha na. 70 wngkha na? 70 bosor boyos bono nwng aro prai 50 degree tungmani ta 50 degree kasa kasi wngkha nwng. Amo jaga bahai khe soija soi tongma kha. Abo pal nugwi tungma se sai mai la bwle. Bwthak phuru khe simi tungkha ta. Ang goi tong phuru khe tungkha. Jai him tong khe tungma tungma seme bujo tei tongthok. Sorgo thaka ta. Mate him babi ta khai bwkha o. Ngo Sudama kwlai bo Krishna Krishna hin thangmai kai. Amo kwlai bo teha thangsa ta ate hai kya. Ate him bwkha an bwkha bwkha babi kha ta. Mane abo hai kheno himwi tongkha. Himwi tongkha. Sudama himma hai khe. Ba. Para khe? Para Latha Kolok. Latha. Omorok Latha Kolok ni mangsa bla. Ei, sabdan khe ma tongnai bla moro. Latha Kolok bo. A Latha Kolok tamni bagwi Latha Kolok hwnjago nokho? Abo agi Raja Birendra rok phaibai chini dadu to Raja ni bolom tei him bele. Hwnkhe dano kamrok tong kolokma, chwng cherai phano nukma tabuk Latha Kolok ta tei Raja Latha Kolok him phar kwlang khai ta. Ati dadu song sa ta tei hino. Aphuru simi khe Latha Kolok. Emne pharma kai tago chini abo Ramsadu para. An dabra khai Ramsadu ta. Bono Sordar, Ramsadu Sordar Raja ni bini di an dadu. To age cherai phuru kamni chumnai bai o ma. Bute budam budam kore khaman jat lolo le jomai jomai sek chumlaio. Abo Raja ni bolom te himne bo chini dadu song. Bolom bo tongo bini biyang thamai khe do. Mai thamai khe ta? Mai thamai khe. Cherai rok chung thunglai bo sa ta. Raja ni bokhorok medal o sa. Medal o sa kotorma tongmani abo ayang baba samno bata nani tuli hin tuni kha. Kwrwi khe tao khe? Kwrwi khe Raja ni bedol. Sida abo rang chang sina. Medal kotorma bata nana hin thokoi tlang jaga boi bai. Ma ya mon he jol jaga sai maliya. Are. Hwnkhe Latha Kolok ni, nwng bo da Latha Kolok ni? Latha Kolok ni. Chwng joto no ekoi. Ang khe kun no le uansuk liya. Jokhon te lere khai him thakai khum sajak ang kha, tale ang Sorgopuri sopaikha. Mo puri bo ang sopaikha hini, abo se khe bwkha asa khaikha. O khum no yachagwi ang hai khaiwi, o khum no yachagwi bokhorok rikha, oro rikha, bwsak rikha, mo puri ni khum hinwi ang. Aswk khe anondo wngkha o khum sajak phuru khai. Hwnkhe Ko buila buini bosongni ba alka jagani rwchabwi rok thango khe norok khe tamo rwchabwi thanglai kha? Chwng kutam rwchapna kwrwi, chwng Prabhu no duai rwi thangkha. Prabhu chwngno mo Sorgopuri norok tukha, chini gan bo kwrwi, gitar kwrwi, chwng tamno rwchapna ba. Kham tamnai rok kwrwi, nong dolo khe? Kutam kwrwi, yapha tamnai si kwrwi hai khe. Haino him kosong himlai tongmani. Him kosong himlai khe o khum salai khe bo toho toho. Twi botol khepjak, twi kang khe ba nwng rikha. Tungma le sai maliya aphuru. A himwi tongbo tungma. Himwi tongbo tungma sai maliya. Tungmani kosto pha sai maya. Thaka toho tok nong kha chwng khai. O train o se chwng kisa kosto mano, tungmani twi ma nwngya, wngo ma nwngya khe khe kosto wngkha. Abo bo jaga phai tei tung phaikha? Abo le chwng bo sai maliya, Bihar da hwnkha, tamo wngkha. Delhi o to. O, UP jila bisi tungkha. Aro je wngwi phai phuru. UP o. UP o. Ba, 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 ba. Emne khai, kun le. Phuru khe norok tam khe tonglaijak kha se? Tam khai tongna hla, ahai doijo khai tongkha, tungmano tungya hai khai. Ri misi tonglai kha ta? Sui naio, misi naio, loge loge sraisa. O school o tongphuru bo aptwi wngkha ta. Emne kaham wngkha, kono hamya wngya. Charima rok khe bahai bwtwi? Charima ba bong aro chamung chwng chai maya ta han cha. Chama jaga ba chai nya kha kisa khibi riwo. Kwbang ma khe ba kwbang chai maya chakha. Eka mai simi naharwi som bai mai tlwk lugwi kisa chakha. Abswk no. Emne tamo chari borok, bwtwi rokom chari? Chari ma khai to sida dal khai dal ma se bwle buko, kuno nukyo alu. Dal, dal. O somoi khe ba alu misila kisa kwkhwi rok tongo. Kwtwi rok tongo. Chwng khe abo soijo khai maya ta chai maya. Bohok rok dera bo ta abtwi chakha. O, Maggi rok bo chari kha? Maggi, Maggi bo chari kha. O Maggi chari thani no bohok kisa hamya wng thaka. Chai maliya Maggi no bo bong abo chwng. Aswk kutungo kuno sorbot rok da kharwi kha? Sorbot rikha, han han kha tos tongkho, bego se sorbot. Sorbot bangma nabo nungwi to leri khaitani. Sorbot rikha, bithi rikha, sorbot rikha. Sa, atwkhai chai nang phailai kha ta. Ang nokni bo tlang thango bithi kai. O kutungo, hain se kutung, mane aro nokno fan rok ba cooler rok aphai rijak da? Fan kotor kotor rok thepajak da? Fan kotor kotor je tongma ja khe to rijak no, rijak mano chwla buini kuchuk. Char tala kwsai tongma ba tungmani, abo tungmani. O bwrwi rokno hwnwi ayang saka ri hor kha ta? Abo bwswk tiko tungkha tongma liya. Phataro wngkha no AC rijago, bini bwra tokai rokonai rokobo mele. Aichuk bwsai tokolai chwng joto kisi yakung rok. Twi sarok rok khe chwngma siwi, chwngma sila thukai. Thanda wngkha hinwi thwi thangkha. Thanda wngkha, borok khe sosa pai nok si thamai kha bwchabai de, bwchabai de khe nai nai ba ani yakung se si tongkha. Aphuru khe bwrwi marang bwsai kudi kha tang ba borok no. Nwng sabo tukui kwlang, sabo tamung, somno siba. Tungma bagwi. Twi tubukha hwnkhe kochogwi phaikha ta. Kochogwi phaikha ta. Tungmani. Yang khe yakungo thanda nangkha. Thanda nangkha aram. Yang o AC sarok jaga o khe nobar buo khe aram khe thuka. Aro aphuru o din khai. Puila thuma din khe le abo sai maliya nwng yang tuku khai yango komor rwja rwja boima abo sibai chwng dulai kaha kaha boma abo sibai thangbai. Amsa wngkha tungmani. Aswk khe kolom kha puila dino khe. Hwnkhe tabuk to nogo kiphilwi thangwi tongo. Tamo sriti tu, tamo sriti tu phaikha? Abole. Sriti bolte tamo mukumu ma, Abo khai chwng kuno pha maliya. Bwkhao tamo tubukha haida? Bwkhao chwng naikha, chwng sorgo thaka, mwtwi kha, khum sajakha, chwng abo simi bwkhao. Abo, abono, o lama bo to khum sarjakmani abono bwkhao. Abono bwkha. Tei kuno phano kwrwi chini. Nini bazar thangmaya, bazar thangmaya je dolno yakar thangkhe bo haya budi se. De juda, chwng lama siniya, kutam siniya. Chwng aro kwmai de tongno. Buto leftin khainai thangma se chwngno rutuklai duphung nanglai tongkha, kwmai thangkha hinwi. Chwng khe kwle kwmai ya chwng bo. Abo khai. Aswk kwmana jaga thaya bwla. Dol tongo, dolno yakar kwmano kwmai ya. Baksa kwma kha hamala. Chwla rok se kwma o, bwrwi rok kwma ye. Bwrwi rok khe soito soito tongo. Chwla rok se kwma o. Chwla rok se kwma o, bwrwi rok kwma ya. Chwla rok kwma o, hwnkhe yango tei khoroksa tongo. Nwng le bahai bwtwi wngjak kha sagra di. Ang to je agi bo kaisa muchung tongmani, o baire hima rokno kisa thang naiya muchungmani. Soito soito no thanani hinwi chini baba chwngno saka hwnkhe, he guru, guruni asirbad bai mani kirba bai chwng kaham no thangwi bo sogwi kha. Jokhon ta train ni nongkhorwi chwngno aro ri bo wi him rwi khum sarai talang kha yang. Sri Krishna no se chwng cinema rogo nungmani obo hai. Ta khe chini kwpalo obo hai kwlai kha chwng bohut bohut chini baigo o tongma bai baigo bo kaham bai baino chwng mo hai khlaiwi. Mane norok je dino thangkha, a dino bo norok khum sarjak kha? Khum sarwi chwngno tisogo. Khum sarwi joga jogo loi tisok laio borok. Hangkai se ani muktwi khe reke reke se wng tongkha, abo hai khaijak khaino. Ani bwkha borok bo thang sogwi khe siliya. Hangkai ang Abo khe mokol muktwi tangwi phai khna. Abo tongthokma bai anondoni bagwi. Nini mokol bo tabuk muktwi phai tongkha bole. Tongthokma bai anondoni bagwi abo hai wngma tongkha. Ang tini thwi bo soi, khwna thwi bo soi, ani mon santi tabuk. Ani kunu dukho kwrwi. Je naina muchungmani nai phaikha. Muchungmani naikha. Ani ma baba song phano omono nuklangya. Khe phano nuklangya, hwnkhe tabuk ang niji dol bai phano sok paikha, tang saichung phaimaya phano. Obo hai khe sok paikha, tabuk bo ang thwiya, jodi Guru kirpa khai toni khai taibo phano ang phainani ani tabuk bwkha sok tongo. Teibo ma khe gurinai sok tongo. Gurina sok tongo. Abo hai ta. Ba, hwnkhe norok kusu bwrwi phano norok bo kom ya bla, bwrwi chwng man ya hama kwrwi, hai se bwla sana norok, kubo kwmaya. Kwmaya. Chwng kunu dukhu bo kwrwi, chwng aswk satung, o boyas bai aswk satungo chwng thupi hwngwi yago o janda twiwi mus mwsa bukha kisa hwnkhe aro gulap khum chajak oro aswk anondo wng phaijak se. Aswk anondo wng phaijak. Aswk anondo wng phaijak. Khabang takhuk tei bukhuk song, haikhe khwnai mankha chini bukhuk okra song khuktwi, borok Delhi thangmani bongni experience, tamo wngjakha, tamo, borokni khuktwi, borokni je mokolni muktwi, tabukbo bo mokol muktwi kisa phaima hai wngwi thango, kha kammani abo tongthokmani, je khum sarjakmani, kubuino. Abo hai khe khumrok sarjagwi nai apayon, mane, lamsokjak hwnkhe bwswk je khapang khakhamsai phai tongthokmani bagwi abo je manjaknai bono sio. Haikhe bong khuktwi to sai mankha borok to bwrwi rok bukhuk, bukhuk ba aro bukhuk sini tongmani. Kok thaisa sana kalaio abono. Bui kwma phano, chwla rok kwma phano borok le kwmaya. Je bwrwi hwnkhe borok manya hama bo kwrwi. Aswk umoro bo borok Delhi hai kutung jaga o borok berai phainai tabuk Tripura kiphilwi tongo. Belai no borok no, belai no hambai norok no khulumung yapharo. Norok ni ayuk teibo mwtai rok kolok khlai tongthung, norok no mai kheno tondurus khlainai, susto tongthung. Nai tongnai khamung takhuk tei bukhuk chwngno bo haino nai to chini logi tongma bagwi belai hambai khulumkha.